Стӕг фӕсаст, зӕгъгӕ, уӕд цавӕр фыццаг ӕххуыс бакӕнын хъӕуы? Адӕймаджы йе муд ӕрцӕуынӕн ӕвӕстиатӕй цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы? Уыимӕ цӕф адӕймаджы хъӕдгӕмттӕ бадзӕбӕх кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕппӕт хъӕугӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрынц практикӕйы хуызы. Сарӕзтой сын медицинон ӕххуыс бакӕныны урок. Мадзал саразынӕн баххуыс кодта ахуырады ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадтӕ. Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сывӕллӕттӕн амыдтой ӕвирхъау цауты медицинӕйы дохтыртӕ. Сабитӕй бирӕтӕ сӕ фидӕн фӕнд кӕнынц дохтыры дӕсныйадимӕ сбӕттын. Уый тыххӕй сын ахӕм ахуыртӕ сты ахсджиаг ӕмӕ пайда. Скъоладзаутӕн радзырдтой адӕймаджы анатомийы тыххӕй. Буары конд куыд зонынц, уымӕй дӕр сӕ ӕрфарстой. Хъуамӕ суон дохтырӕй. Тынг цӕуы ацы професси мӕ зӕрдӕмӕ. Хирургӕй ӕви педиатрӕй. Абон нын фенын кодтой медицион фыццаг тагъд помощь адӕймагӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы урок. Тынг бузныг ацы ахуыргӕнджытӕн, кӕцы нын фенын кодтой. Скъоладзаутӕн, кӕдон ахуыр кӕндзысты дарддӕр медицинӕйы, ӕвдисӕм цы хъӕуы кӕнын адӕймагыл, кӕцы бахауди ДТП-мӕ, йӕ къух асаста, йӕ къах асаста. Мах фӕдзырдтам дохтыртӕм, медицинӕ катастроф реаниматологмӕ, ӕмӕ уый сын бавдыста, цы хъӕуы кӕнын.